Angharad. Wy'n wreiddiol o'r porth yn y Rhondda, nawr yn byw yn Honorefa. Wy'n gweithio fel Cyfarwyddwr Llawrydd. Fi'n credu bod y siwrne cychwynnol i fi yn debyg i unrhyw un sy'n yn ysgol Gymraeg fi'n credu yng Nghymru. O'n i'n neud yr urdd pob Eisteddfod, o'n i'n canu Alawerin oedd yn beth i ennill pob Eisteddfod, really. A gyda'r Alawerin, ti'n acto lot yn dweud ti, wrth gwrs o'n i ddim yn gwybod ni ar y pryd. A wedyn trwy gydol ysgol gyfun, yr un peth wedyn wneud tygau, drama, tygau cerddoriaeth, lefel A cerddoriaeth, lefel A drama, a wedyn nes i cwbl o auditions ar gyfer drama schools. O'n i'n ffodus iawn i cael mewn i Welsh College of Music and Drama. Wedyn tu hwnt i hwnna, jyst yn sylweddoli faint o'n i'n dwlu ar canu, achos fi wastad i canu. Es i wedyn i wneud MA yn Musical Theatre yn y Royal Academy of Music. O'n i'n ffodus iawn, des i nôl i Gymru, o'n i'n gweithio lot fel actores. Pethau fel Palmant Aur, Iechyd Da, S4C, Pobl y Cwm. Nes i cwbl o musicals, gweithio gyda Theatr Genedlaethol Cymru. A wedyn ges i plentyn, a sylweddoli bod fi ddim yn moyn bod bant siwr gyment. Nes i gysylltu â Welsh National Opera a nes i gofyn os gallwn ni jyst bod yn rhyw fath o shadow director, achos o'n i jyst moyn ymgymryd a bod yn rhan o'r theatr eto. A nes i helpu mas, a sa'n cofio beth oedd enw'r cyfarwyddwr, ond mi'n cofio enw'r sioe, The Calling of Maisie Day. So dyna'r tro cyntaf i fi fod yn rhyw fath o assistant director ar opera. A sylweddoli yn syth bin, o'n i'n really joio bod tu ôl y llen, So oedd e'n really bwysig i fi bod fi'n mynnu ar y sgiliau oedd angen arna i fel cyfarwyddwr, achos fel actores o'n i wedi treino. A nes i dechrau gweithio lot gyda pobl ifanc yn neud pethau fel gweithio pob dydd Sadwrn yn stage coaches. Nes i ddim dechrau ar ryw fath o training ffurfiol i ddechrau, o'n i jyst moyn gweld os o'n i'n mwynhau cyfarwyddo. A'r peth cyntaf wi'n neud yw darllen y sgript na a ffindo beth fi'n galw fundamental question. Pam mai fi dyle cyfarwyddo hwn? Ydw i'n moyn cyfarwyddo fe? Beth galla i gynnig sy'n falle'n bach yn wahanol i unrhyw un arall sydd wedi cyfarwyddo fe? Os allai ateb y cwestiwn yna, kind of on the way. So fundamental question. A wedyn, unwaith mae'r fundamental question na gyda ti, wedyn ti'n dechrau cydlynu dy dîm di. Tîm creadigol ti'n gwybod sy'n mynd i gallu bwydo'r cwestiwn na. Mae pawb yn mynd i mwynhau a bydd lot o syniadau gyda nhw ar gyfer y cynhyrchiad, ond mae cynhyrchiad gyda ti yn dy bendi a ti'n gorfod wneud yn siŵr bod tîm rownd i ti sydd falle yn deall ti, ti'n bach fel cyfarwyddwr. So fi'n dechrau wneud yr ymchwil wedyn o ran y sioeau fi newydd gweld. Os nag ych chi'n gallu fforddio mynd i weld sioeau, mae siwd gymaint o bethau gyda chi ar y dyddiau yma. A bod chi'n jyst yn gallu dechrau ymchwilio pwy yw'r dylunwyr na, y pobl sain, y cynhyrchwyr, yr assistant directors, choreograffydd, stage managers, DSM, production managers, bod ti'n gyda dy gynhyrchydd yn dechrau roi'r tîm na at ei gilydd. A wedyn mae'r stwff creadigol yn gallu dechrau. Gyda rhywbeth fel deffro'r Gwanwyn, enghraifft, mae pob proses yn hollol wahanol, ond pythefnos oedd gyda ni i roi hwn at ei gilydd. Oedd wythnos ychwanegol gyda ni o ran tech, ond pythefnos, dyw hwnna ddim yn lot o amser i roi cynhyrchiad o'r seis hyn at ei gilydd. Felly oedd y gwaith prep, y paratoi, lot yn fwy na beth bydde fe ar gyfer sioe falle gyda 4 neu 5 wythnos o ymarfer. So beth fi'n dueddol o wneud yw rhoi dogfen eitha cyflawn at ei gilydd. Fi'n credu oedd y dogfen nes i danfon mas at pawb yn rhyw 30 tudalen o hyd. A wi jyst yn torri lawr pob golygfa. So golygfa 1, fi'n egluro beth yw e, fi'n teitlo popeth, fel bod pawb ar ryw syniad o beth fi'n chwilio amdano yn yr olygfa hyn. Dyna beth, mae hwnna'n Stanislavski yn iawn, i teitlo popeth. A dim y teitl sydd yn y sgript yw e, teitl sy'n gweithio i fi. A wedyn, wi'n llunio wedyn nodiadau i'r person sain, nodiadau fi moyn i pobl y set i gwybod, nodiadau i'r choreograffydd, a fi'n rhoi 1 neu 2 delwedd ar gyfer pob golygfa. So, yn yr olygfa hyn, dyma'r fath o ddelwedd fi'n gweld a wedyn torri lawr pam. So mae hwnna'n digwydd ar gyfer pob un golygfa. A lot o transitions hefyd yn musicals, os ti'n cael lot o transitions
y cerddoriaeth sy'n mynd ati o un golygfa i'r llall. Felly fi'n rhoi hwnna wedyn i'r tîm creadigol, a fi wastad yn gweud, dim Beibl yw hwn, fi jyst moyn bod chi'n gwybod beth sy'n ymhen i, fi moyn i chi nawr bod yn greadigol yn neud beth ych chi moyn gyda hwnna. Mae unrhyw fath o canllawiau i ryw raddau, this is my vision, beth ych chi moyn neud gyda hwn. So mae jyst yn cadw'r tîm wedyn gyda ti. Mae'r pobl chi'n mynd i gweithio gyda, maen nhw mor greadigol, chi'n gorfod rhoi digon o rhyddid iddyn nhw i fod yn greadigol. Ond beth sy'n dueddol o digwydd felly, maen nhw'n cael syniad, a mae'r syniad yn awesome, ond falle bod angen i'r syniad na fod yn rhyw cynhyrchiad arall, achos dyw e ddim cweit yn gwireddu'r weledigaeth falle sydd gyda fi. So, bod chi'n agored ac yn transparent rili o ran sut ych chi'n delio â pobl. A wedyn, people management yw lot o'n job i fel cyfarwyddwr. Yn wedi gyda'r cast, oedd cast o 25 gyda ni fi'n credu ar y sioe hyn. Dim ond 12 fi'n credu sy'n yn y gwreiddiol, so mae lot o pobl ychwanegol gyda ti fan'na. Gyda y sioe fi'n neud, fi wastad yn cadw pawb ar y llwyfan o hyd os neb yn gadael y llwyfan os nag nhw angen gadael y llwyfan. So mae'r gwaith ensemble na'n rhywbeth wy'n really joio. A beth sy'n eto dod nôl i'r fundamental question hyn, beth sy'n gweithio i'r ensemble yw deall y fundamental question e. Gyda sioe cerdd, mae'r cerddoriaeth hyn mor bwysig. Mae gweld nhw fi'n credu a plethu nhw o fewn beth sy'n digwydd ar y llwyfan yn hanfodol. Ni gyd yn dwlu gweld cerddorfa byw ar y llwyfan. Mae jyst yn rhoi egni hollol newydd a hollol gwreiddiol i bob cynhyrchiad. Fi'n credu'r peth mwyaf pwysig fel cyfarwyddwr yw bod chi'n cyd-greu gyda pobl. Chi'n gallu cael gweledigaeth, ond y pobl na sydd ar y llwyfan, a'r pobl creadigol chi'n gweithio gyda, sydd yn creu y sioe na. Dim chi sy'n actually creu e, o ran practically, y syniadau a pethau a'r cyfarwyddo chi'n neud, ond nhw sy'n neud e. Felly mae'n really bwysig bod chi'n rhoi y lle i bobl lleisio i barn nhw, achos lot o'r amser mae syniadau lot gwell gyda pobl arall. Felly fi wastad yn gweld yn rôl i fel curator. Sa'n rhywun sy'n gweithio pobl beth i wneud, allai awgrymu a gallai rhoi tips bach i pobl a sgiliau. Mae toolkit enfawr gyda fi fel cyfarwyddwr. Stanislavski a Boal a Meisner a pethau mae pawb yn astudio a gwybod pwy toolkit i weithio gyda pa actor sy'n really bwysig.